Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri wahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehla. Gelî temaşevanê hêja em ha dîsa dersa me ya fiqhê dest pê kir, fiqha Îmamê Şafiî. Em hatin behsa sunneta. Sunnetê ku hem wextê wa jî belî û navê wa jî heyî. Wekî mesela me got tehiyetul mescid heye. Çimkî wextê wê jî belî ye û navê wê jî tehiyetul mescid e. Mêja witir ew jî sunnetekî ku wextê wê belî û navê wê jî heyî. Wekî mesela mêja teheccud a, sunnetê teheccud. Wekî sunnetê salatul duhayê û yek jî salata istixarê. Mêja istixarê jî eynî ji va sunnetê ku wextê wa belî û navê wa jî heyî. Mesela mêja istixarê merov kengê mêj dike wextê merov bixwaze îşekî bike merovê du rekaet sunet bike duayê bixwîne bijî ya Rebî eger îşê hene ji min re xêtê de hebe tu ji min re muyeser bikî eger xêr tune be tu ya Rebî tu min jê dûr bikî wê ji min dûr bikî. Mêja istixarê jî du rekaet in wextê we kengî merov dike yanî ne wextê ku cihê wextê mekruh bê her wextî tê kirin. Ema wextê mekruh bê Tedî hinekî wextê mekruh hene mirov wa de suneta nekî diha çêtir e. Piştê mêja sibê heta roj bilind dibê. Berê nîvro hetê qedeyê 10 deqiqa. Piştê mêjê esrê heta roj here xar. Va wextê henê mêj tê de mekruh in, sunet jî tê de mekruh in. Vica ne tu wexta de bê çi wextî mirov dikare mêja istixarê bike. Suneta piştê ku mirov Suneta istixarê kir, merov wê dua mesûr bixwîne. Ew dua ji Peyamber selam hatî neqil kirin, merov wê duayê bixwîne. Û merov bibêje, Ya Rabbî eger ev tişta hinê xêr be tu ji min re bikî, ne xêr be tu min jê dûr bixî. Piştre wextê ku qelbê min lê sekinî, dilê min lê sekinî, merov bike. Wextê ku merov dilê mirov nê nesekinî, demekî ev tişt ji min re ne xêr e, bila merov neke. بجرى البخاري وغيره بخاري وغير البخاري جروات كنا عن جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما. جابر كري عبد الله الأنصاري رضي بنا خد الهرد واجبه. قال كان صلى الله عليه وسلم بجي پیغمبر خدا هبويا يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها. دبي تمام عيش خدا پیغمبر خدا مد علمان دا استخاره. كما يعلمنا السورة من القرآن. چا مد علمان دا سورة قرآن عینی بی شکلی مد علمان دا میجا استخاره جی. يقول پیغمبر خدا هادگو إذا هم أحدكم بالأمر بجي وقت هنا كي جوا قصد بكن عشكي بكن يعني دلوال عشكي هبهنو عشي بكن فليركع ركعتين من غير الفريضة. بجي دو ركعات ميش بكن نم بيجا فرض دو ركعات سنت بكن سر ناف استخاره. يعني بيجي دو ركعات سنت نيات دو ركعات سنت ميجا استخاره كمش خدير الله أكبر. وبش ثم ليقول لا في دعاء بخنه اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم فإنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ردني به. هذا بشكل بقى دعاء خب خينه. مثلا بيجي يا ربي تشتي خير خازم اب علمتا استخاراتكم يعني اس طلبها خيره بعلمتا دكم يعني تشتي خير شمرات شنو تزاني اس نزانم تشتي قنشية تجمرة مقدر بك از ويش تتخازم از فضلتا يا عظيم ومازن تتخازم. Çimkî tu quweta te ji her tiştî re heye, tu dikarî bikî lê belê quweta min tune ye. Ve te'lemu ve la a'lemu tu zanî tiştê tu zanî ez nizanim. Ve ente ellamul guyûb ya Rabbî tu yî ê ku xeyba teva bizanbê. Ez nizanim ka ev îşê hene ji min re xêr e ya ne xêr e ya şer e. Allahümme in kunte te'lem enne hazel emre xeyrun li fi dunya maaşi ve aqibeti emri. Ya Rabbi eger tu bizanbî, tu dizanî ku ev îşê hene, bila navê wê jî bêje. Mesela çi îşî bike bila wê jî bêje. Yanî ev îşê ez dikim. Yanî ez vê erebê dikirim, ez vê xanê dikirim yaxud xanê xwe difiroşim, ereba xwe difiroşim. Eger ji min re xêr tê de hebe, Dînê min re xêr tê de hebe, ji heyata min re tê de xêr hebe, aqîbeta sûnê ji min re xêr tê de hebe, feqdirhu lî ya Rabbî tu ji min re muqedder bikî, weyessirhu lî tu ji min re muyeser bikî ez vî îşî bikim. Suma barik lî fî ya Rabbî tu ji min re bereketê jî paşê têxiyê. Allahumma in kunte te'lemu en hazel emre ya Rabbî eger tu zanî ev îşê henê ku ez bikim, ev îşê ku ez bikim bila Îşê xwe jî bêje, bi li navê îşê xwe jî bêje. Şerrun lî fî dînî we meaşî we aqîbet emrî. Eger ev îşê hene ji min re hem dînê min de ne baş e, hem ji heyata min re xêr tê de tune, ji aqîbeta paşî emrê min jî îş xêr tê de tune. Fesirfû ennî ya Rebî tu vî tiştî ji min dûr bêxî. Wesrifnî enû tu min jî jê dûr bêxî. Weqdur lî el xeyre heysû kanê, heysû kane. Ya Rabbî kî dê xêr ji min re heye, tu bi wê dê ji min re muqedder bikî, muyeser bikî. Suma raddînî bîhî ya Rabbî tu tu min jî pê razî bike. Yanî ji min re xêr tê de hebe binivîse, muqedder bike û paşê min jî pê razî bike. Ema dibêjê qala yusemmî we yusemmiye hacetehu. Bila îhtîyaca xwe jî bêjê. Mesela ku heqê çi dest dixwe re kevê, bila eynî wê jî bêjê. Yanî bêjê ya Rabbî ez vî xanî het kirim eger xêr ji min re tê de hebê. Ha wisa. Ve yaxud mesela ez vê ereba het kirim eger xêr ji min re tê de hebê. Ve yaxud ez vê difiroşim eger xêr tê de hebê. Yani ez vî îşê hebikim bila îşê xwe jî nav bidê. Demekî selat istixare jî ev jî ji wa sunnetê ku hem navê wa heyî wextê wa jî mueyen. Ema hinekî sunnet hene sunnetê mutleq. Ne navê wa heye ne wextê wa belî ye. Mesela çi wextî bixwaze dikare xwe du rekaat sunnet bike ema mutleq e. Mana mutleq yanî Ne muqeyedê bi tiştkî ye. Mesela tehiyyatül mescidê ye, istixare ye, witr e, salatü duha na. Yanî min de du rekaat sunet mêj bikin ji Xwedê re. A wisa. Her wextî tê kirin ema ew wextê ku tê de mêj mekruh li wa wexta de nayê kirin. Lê belê çi wextî mirov dikare mirov dikare du rekaat sunetê mutlaq ji xwe re bike. Ji we re dibêjin sunetê mutlaq. وروى ابن ماجه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي ذر رضي الله عنه ابن ماجه روایت کرد بجê peygamberê Xwedêş Ebu Zer re gotiye Es-salatu xeyru mewdu'un gotiye mêj en qencê hemî yanî qonaş hemî tişta qenctir nimêj e. Demekî tu îbadet wekî mêjê qenc tune ye. Ca ji ber wî qasî meriv çiqa mêj bike meriv ew qat derecê xwe ba Xwedê bilind dike û emelê mû pê zêde dibe. Dije meriv du rekaat sunet jî bike bila mutlaq bê. Çiqa me secdekî zêde ji Xwedê re bê hew qat dereca mû bilind bê ba Xwedê. Ema wextê meriv mêja sunetê mutlaq bike bila meriv du rekaat du rekaat bike. Yanî her du rekaatê de meriv silamê bide. Çi şev bê çi roj bê. Delîla vê jî ev e, Hedîsa Buxarî Muslim her dua jî heye, dibê Salatu leylê mesna mesna. Dibê meja şevê didu didu ye. Yanî her du rekaata de merov silam didê. Mana mesnayê ew e ku her du rekaata de merov silam bidê ew e. Qismekî dî sunet hene tê de cemaet sunet e. Mesela vanê ku me xwendîn behsa suneta kir vana teva de cemaeta wê ne sunet bî. Ema hinekî mêjê sunet hene suneta merov wa mêja cemaet bikê. Wekî çi mesela wekî mêja her du îda. Mêja her du îda cemaetiya wê sunet e. Mêja terawîha cemaetiya wê sunet e. Mêja Rojxirabûnê û heyfxirabûnê yanî kusûf û xusûf cemaetiya wê sunet e. Mêja istisqaê. Yanî mirov here mêja baranê mirov cemaet bike ev jî sunet e. Îca vê gayê behsa va suneta teva bike. Yanî va mêjê ku cemaetiya wê sunet behsa wana bike. Ewil mesele mêja her du îda. Mêja her du îda sunete mirov cemaet bike. Yani ev jî sunetê nafile ne sunet in lê belê cemaetî wiha de sunete mirov cemaet bike. Îd mana çi ye? Îd mana ewdê ye. Yani mana wergerandinê ye. Wergerandinê ye. Mesela her sal di zivirê dewam dike tê ji bo qasî ku ne îd. Yani muşteqê ji ewdê ye. Ewd jî mana tekrarkirinê ye. Çimkî her sal tekrar dibe tê ji ber wê qasî ku ne îd. Û ya xwe mesela keyfxweşiya îdê vedigerê tê her sal ew keyfxweşî tê ji ber wê qasî ku ne îd. Û ya xwe Nimetê Xwedê li ser îbadê wî zehf ewde dibin. Yanî zema her sal nimetê Xwedê li ser însana gêrî têne ewde dibin ji ber wî qasî ku ne îd. Vêca kengê meşrû bûye mêja îdê. Yanî wextê Pêxember Sam hatî hicretkî Medînê piştê hicretkî hatî Medînê wî çaxî meşrû bûye ema di sala di duê hicretê de meşrû bûye. Sala duê hicretê de meşrû bûye hem îda mêja îda Remezanê hem mîje îda Qurbanê jî her du jî sala di duê hicretê de meşrû bîne. Ema ewilê îda mêja îda Pêxember selam kirî mêja îda Qurbanê sala di duê hicretê bûye. Esil meşrûiyeta mêja îdê de jî ev e. Çimkî Xuda Celle Celaluhu pêxemberê xwe re xitab dike dibêje fesalli li rabbike wenhar. Dibê tu ji Rabbê xwe re mêj bike û qurbanê şerjê ke. Ê vica ulemayê tefsîrê zehfa gotine mana fesalli li rabbike yanî tu mêja îda qurbanê bike. Tu mêja îda qurbanê bike û qurbanê jî şerjê bike. Ev fesalli yanî gotiye mêja qurbanê bike, mêja îda qurbanê bike. Heqê wê de ye. Dîsa werebe Buxarî û Muslim. Muslim û Buxarî rewayet kirine an Ebî Seîd el-Xudrî radiyallahu anhu ji Ebû Seîdê Xudrî qale gotiye Kana Resul selam dibêje Resulê Xwedê hebûye yexrucu yewm el-fitrî wel edha ila el-musalla. Dibê Resulê Xwedê roja Îda Remezanê, roja Îda Qurbanê derdiket ciyê mêjê yan derdiket camiyê. Feewwelu şeyin yebde'u bihi es-salatu. Bijî ewil tiştê ku Pêxember dest pê kirî kirî dest mêjê kiriye. Yanî mêj dikir, mêja cimat dikir, yanî mêja îdê cimat dikir. Sime yensarif û piştre ciyê xwe radibî. Feyekûnu muqabilen nasî. Radibî dihata qarşiyê insana, qarşiyê Mislimanê ku li mêj kirîn, qarşiyê sehabiyan. We nasu culûsun ala sufufihim. Divê insan hemî ser safê xwe de rûniştî bin. Piştê silam dan safê xwe xiraw nekiribîn. Eynî wisa li safê xwe de bûn. Feye'izuhum Pêxemberê Xwedê we'z û nesîhet li wan dikir ve ye'muruhum emrê wan dikir fe in kana yuridu en yeqta'a be'sen qeta'ehu. Eger Pêxemberê Xwedê bixwesta ku hinekî veqetênê bişênê cîhadê, bişênê xezwê, vediqetan dişana dişanda xezwê. Ew ye emra bi şeyin ve yaxud emir bike bi tiştekî emera bî, emir dikir. Sume enserif û piştre Pêxemberê Xwedê ji camiyê diçû malê. Demekî vir de jî Jê tê fêhmê Pêxemberê Xwedê dihat mêja Îdê bi cemaetkî dikir. Vija ecêba mêja Îda Îdê hukmê wê çal ye? Ecêba mêja Îdê farz e, wacib e, sunnet e çi ye? Bijê hiye sunnetun muekkedetun, sunnetekî muekked e li gora mezhebê Îmamê Şafiî. Tedî mezhebê Henîfî de dibê wacib e. Yanî mezhebê Henîfî de ferqa wacib û ferdê jî heye. Ve cel mezhebê İmam Şafii de dibekî sunnetkî muekked e, ne wacib e. Çimkî çima muekked e? Mana muekked ew e ku tu ca Peyğamber selam terk nekiriye. Yanî wextê ku meşrû bî heta wefat kirî Peyğamberê Xwedê mêja îdê bernedaye daîma kiriye. Û sehabiyê wê jî dewam kirine li ser mêja îdê wana jî terk nekiriye. Yanî piştê wefata peyamber sehabiya jî eynî dewam kirine li ser kirina mêja îdê û terk nekirine. Û cemaetiya wê jî meşrû e. Yanî meriv cemaet bike ew jî sunet e. Delîla vê jî ew hedîsa Ebû Seîdê Xudrî riwayet kirî, ew delîl e çimkî dibêje Peyamber selam derdiket pêşiya we li mêj dikir, piştre diçû qarşiyê misilmana, însan hemî sefa de bîn û we'z û nesîhet li wan dikir, piştre emir dikir bi hin tişta û piştre diçû malê. Yanî ev jî delîl e ku mêja îdê bi cemaetiya wê sunet e. Ema Her kes ji her kesî re sunet e. Însanê mukelef bê ji her kesî re sunet e. Çi zelam bê, çi pîrek bê, çi muqîm bê, ehlê cî bê, çi musafir bê, çi hur bê, çi kûle bê, ebd bê. Encex dibê ji wê pîreka ku wisa xwe sûslî pîslî kirî û fitne û fesadiyê tehrîk dike ji wê re ne sunet e. Bila ew li mala xwe demêj bike. Nexwe ji wan êdî teva re sunet e ku herin camiyê li mêja îdê bikine. Yanî heta ji pîreka re jî sunet e. Delîla vê jî çima jî sunet e ne wacib e? Delîla edem wucûbê yanî ku ne wacib e. Qewlu sallallahu aleyhi ve sellem lissaili an salatil mefrudeti. Bi jî yek tişt peyamberê Xwedê pirs dike dibê ya Resulullah mêjê ferz çi ne ji min re bêje. Peyamberê Xwedê jî ha cewab dide dibê çi? Dibê xemsu salawatin fil yewmi vel leyletî. Dibê şev û rojê Xweda 5 ferz li mêj ferz kiriye. Ew jî dibêje qale hel aleyye geyruha. Dibê ya Resulullah ji xeyrê va 5 ferz li mêja tiştekî dîtir ser min ferz heye ez bikim? Qale la illa en tetewea. Got nexê, tiştekî dî ferz ser te tune enceq tu ji xwe re sunet bikî. Demekî ji vê hedîsê tê fêhmê, ev hedîsanê Buxarî, Muslîm her dika jî rewayet kiriye. Yanî jê tê fêhmê demekî mêjê ferz 5 tenê ne. Wanê dî tev sunet in. Demekî mêja îdê jî sunet e. Sunetê witir jî sunet e. Çimkî li vê Hedîsê de tê fêhmê mêjê ferz 5 başqa ji pênca zêde tune ye. Ema ew Erabiyê ku ji Pêxember sallam dipirse dibêje ya Resulullah hel aleyye geyruha ji xeyrê va 5 ferz mêja ser min tiştekî dîtir ferz heye? Qale la dibêje na. İlla en tetawwe ancak ku tu suneta bikî ji xwe re. Ve en Ebî Dawud ji Ebî Dawud hatiye rewayetkirinê dîsa Pêxemberê me wiha dibêje aleyhissalatu vesselam Xemsu salawatin, Bijê 5 ferz li mêj hene. Ketebehunallahu alel ibadî, Xuda ferz kiriye ser îbadê xwe. Femen cae bihinne, Kesê ku va 5 ferza bîne cî bikê, lem yudeyî minhunne şeyen, Tiştekî ji va ferza terk nekê, istixfafen bi heqê hine, bi heqê hine, Yanî bi heqê va mêja de wisa xefîf bigê û dimekî haşa bêje ne ferz e û filan tişkî wisa nebêjê. Mana terkê çi ye? Yanî diyayê çi ye li vir de? Manaya ew e ku yanî nebêje haşa ne wacib e. Yani wextê bêje ne wacib e ji xwe hingê kufr pê çêdibe. Yanî wextê ku va ferza bîne cih. Û tiştekî ji van mêrza terk neke û istixfaf pê neke, nebêje haşa ne farz e. Kane lehu indallahi ahdun en yudxilehu'l cennete. Divê Xuda jê re ehdik ya Xwedê heye jê re, demekî Xuda jê re soz daye, gotiye ez ê te têxim cennetê de. Ez ê te daxilê cennetê bikim. Ve men lem yetî bihinne feleyse lehu indallahi ahdun. Ema ê ku va mêja neynî cî jê mêj neke, Ehda Xwedê jê re tune, soza Xwedê jê re tune. Yanî Xweda soz nedaye, negotiye ez ê te têxim cînetê. Înşa ezebehu, eger Xwedê bixwaze wî ezab bide, yanî çimkî mêj terk kiriye ji ber wê ezab bide. Û înşa edxilehul cinete, Xwedê bixwaze wî efû bike têxe cînetê de. Demekî ji vê hedîsê tê fêhmê terka li mêjê kufir çênabe. Tedî hinekî hedîsê dî hene zahirê wa dibe men tereke selate feqet kefere. Yanî ji wa hedîsa tê fêhmê demekî însanê terka mêjê bike dibe kafir. Yanî ji vê hedîsê jî tê fêhmê însankî mêja terk bike nabe kafir. Çimkî însanê kafir Xwedawî naşêne cenetê. Ê vir de dibêje û enşa edxelehul cenete. Eger Xwedê bixwaze wî daxilê cenetê bike, mêj terk jî bike. Demekî bi meşiyeta Xwedê de ye. Yanî însankî dibêje wextê 5 ferz li mêjê xwe kir. û mêjê xwe terk nekir û soza Xwedê jê re heye, ehda Xwedê jê re heye, gotiye ez ê te yanî ez ê te têxim cenetê. Ema însankî ku va mêja neyne cih, tu soz û ehda Xwedê jê re tune. Yanî Xweda bixwazê wî bide ezabê, ceza bidiyê û bixwazê jî bê ceza wê bişîne cenetê. Dîsa werewe li Buxarî û Muslim, Muslim û Buxarî rewayet kiriye. Her du jî rewayet kiriye an Ummî Atiyet el Ensarî. Ummî Atiyet el Ensarî rewayet kiriye radiyallahu anha. Vê piyekî çi gotiye? Bije kunna nu'meru en nexruce yewm el îdî. Bije Pêxember selam emrê me dike roja îdê em derketina herin mêja îdê. Heta nuxrice el bikre min xidriha. Heta ew qîska bakire li bin pişt perdê de me ew jî derdixist, me ew jî dibira mêja îdê. Demekî wî dewrî de mêja qîska bakire pir heyayê wê hebî. Êne ew qîska bakira ku pişt perdê de me ew jî derdixist dibira mêja îdê. Heta nuxrice el huyede Heta me piyekê heyzlî ku ketina heyza bêlimêjiya me ew jî dibirana îdê li ema mêj nedikirin ew pişt sefa ji xwe re rûtiniştin. Feyekunne xelfen nasî. Bi va piyekê heyza de bûn pişt insana disekinîn rûtiniştin. Feyukebbirne bi tekbîrihim. Wextê wa tekbîr tanîna wa ji pana re tekbîr tanî demekî li mêj nedikin ema tekbîr tanîna. Ve yed'ûne bi duahim ew duaya dikirine wa jî dua ji xwe re dikirin. Yercûne berekete zalikil yewmî ve tuhretehu. Dibêje wana bereketa wê rojê ji xwe re umûd dikirana ku ew bereketa wê bigihîje wa jî ji ber wî qasa dihatana hazir dibîna. Her ne qeder mêj jî nedikirin ji bo bereketa mêja îdê dihatin pişt sefê insana disekinîn tekbîr didana û ji xwe re dua dikirana ji bo bereketa wê rojê we tuhretehu ji bo ku xwe ji guneha paqij bikin ew xêr bigihîje wa jî. Ve fî riwayetin riwayetkî de halê heye dibêje qalet wê piyeka Ummu Atiye gotiye qalet imraetun bêje piyekî got ya Resulullah ihdana leyse leha cilbabun ê dibê ya Resulullah em werî mêja îdê cilê me tine em li xwe kine heta werin mêja îdê cil tine qale li tulbisa sahibeta min cilbabiha û got bila hevala wê Bila cila bidiye bila li xwe kê heta mêja xwe kir. Pêxember selam heta wisa jî gotiye. Gotiye bila hevala wê ku cilê wê tune be bila hevala wê cila bidiye heta çû li mêja xwe kir. Bi ev mêja îdê ezan û iqamet jê re ne sunet e. Yanî mesela te dî her mêjê fars wextê mirov mêj dike ezanek jê re heye qametek jê re heye. Vêca ev mêja îdê ezan û qameta wê tune belkî ciyê ezan û qametê de mirov dibêje es-selatu camia. Mirov viya bêje. Rewel Buxarî ve Muslim hem Muslim hem Buxarî rewayet kiriye an Ibn Abbas radiyallahu anhuma ji Ibn Abbasî ennehu divê Ibn Abbasî Ersele ile Ibn Zubeyrî fî ewwelî ma buyi'a lehu. Divê şandiye bal Ibn Zubeyr yanî Abdullahê kurê Zubeyr. Ewwelê wextê ku bey'et pê re kirîn, ew jî dawa xilafetê kir, bey'et pê re hat kirinê, hineka bey'et dayê, Ibn Abbas jî jê re dişînê. Çi dişînê? Ha vê xeberê jê re dişînê. Dibê çi? Dibê ennehu lem yekun yuzenu bisalati yewmel fitrî. Bijî dewra pêxember de tu ca roja îdê ezan ji bo mêja îdê nehatiye ezan nehatiye xwendin. Ezan nehatiye xwendin. Ve nemel xutbetu ba'de salatî. Yek jî ev tewsiye henê jî Abdullah kurê Zubeyr kir İbn Abbas ku xutbe jî piştê li mêjê ye. Ne wekî xutba roja înê, roja cum'ê ye. Tedî merov xutbê berê cum'ê dixwînê. Bijê xutba roja îdê jî piştê mêja îdê ye. Û endel Buxarî ema nik Buxarî hedîskî wisa heye û Muslim jî an İbn Abbas Cabir ibn Abdullah radiyallahu anhum İbn Abbas û hem Cabirê ku Abdullah rivayet kiriye gotiye qala her duwa jî gotiye lem yekun yuezzinu yewmel fitrî wela yewmel edha dibêje Peyamberê Xwedê mesela ezan nedida xwendin. Ne roja mêja îda Remezanê ne mêja îda Qurbanê ezan jê re nedixwend. Vir de ew zemanê ji min re hatî teyînkirin xilas bî. Heta bernamekî dî hûn bên xêr û xweşiyê de emanetê Xweda bin. Esselamu aleykum werehmetullahi weberekatuhu.